La veille du mariage, un simple appel va tout faire exploser. Ce qu'il va entendre va lui briser le cœur. Et ce qui devait être le plus beau jour de sa vie va devenir son pire cauchemar. Préparez-vous à une histoire de luxe, de mensonges et de vengeance. Parce que parfois, ce n'est pas l'amour qui attend à l'hôtel, mais la vérité. C'est parti. Toby était un jeune milliardaire riche et responsable. Il possédait de grandes entreprises, conduisait des voitures luxueuses et vivait dans un manoir qui ressemblait à un palais. Mais malgré toute sa richesse, Toby restait humble. Il ne se vantait jamais et traitait toujours les gens avec respect. Un après-midi ensoleillé, il rencontra une fille nommée Bella. Bella était magnifique. Elle avait la peau douce, de longs cheveux et un sourire capable de faire fondre n'importe quel homme. Mais Bella était aussi très tape à l'œil. Elle adorait les vêtements de luxe, les colliers en or et voulait toujours le dernier téléphone ou sac à main à la mode. Toby ne se souciait pas de tout cela. Dès le premier jour où il rencontra Bella à un événement caritatif, il l'apprécia. Elle était différente des autres filles. Elle riait beaucoup et parlait avec une douce assurance. Ils commencèrent à discuter, puis à sortir ensemble, et très vite, Toby bat éperdument amoureux d'elle. Il l'emmenait dans de bons restaurants, lui envoyait des fleurs chaque semaine et lui offrait des cadeaux coûteux. Bella savourait chaque instant. Dans son esprit, elle avait enfin trouvé un homme riche prêt à lui offrir tout ce qu'elle voulait. Un soir, alors qu'ils étaient assis ensemble sur un balcon surplombant les lumières de la ville, Toby se mit à genoux. « Bella, veux-tu m'épouser ?» demanda-t-il en tendant une bague en diamant qui scintillait comme les étoiles. Bella poussa un cri et sauta de joie. « Oui, oui, je veux t'épouser !» Elle publia la vidéo en ligne. Ses amis ont l'air de joie. « Bella, tu as réussi, un fiancé milliardaire. Tu es une reine maintenant. » Après les fiançailles, Toby organisa une rencontre entre les deux familles. Les parents de Bella étaient présents. Sa mère, une femme bruyante qui aimait l'argent, souriait jusqu'aux oreilles. Son père hocha la tête. « Tant que ma fille l'aime, nous sommes d'accord. » Les parents de Toby, bien que riches, étaient calmes et sages. Sa mère prit les mains de Bella et dit « S'il te plaît, prends soin de notre fils. Il t'aime énormément. » Bella sourit doucement. « Oui, maman, je le ferai. » Les préparatifs du mariage. Les préparatifs commencèrent. Ils allèrent faire du shopping ensemble. Bella choisit la plus grande robe de mariée qu'elle pouvait trouver. « Je veux que le monde sache que c'est le mariage de l'année, » dit-elle. Toby ne s'inquiétait pas de l'argent. Il voulait simplement qu'elle soit heureuse. Il lui acheta des chaussures, des boucles d'oreilles en or et même des danseurs et des humoristes pour le mariage. Ils firent imprimer des invitations luxueuses et les envoyèrent. Bella réalisa même une vidéo avant le mariage dans laquelle elle dansait et disait « Je vais épouser l'homme de mes rêves ». Mais ce que Toby ignorait, c'est que Bella cachait quelque chose de gros, quelque chose de dangereux, quelque chose de douloureux. La veille du mariage, Toby n'arrivait pas à dormir. Il était trop heureux. Il marchait dans sa chambre en souriant comme un enfant. Il regarda la photo de Bella sur sa table et murmura « Merci de m'avoir choisi. Je t'aimerai pour toujours. » Mais à quelques minutes de là, dans une chambre d'hôtel où Bella et ses demoiselles d'honneur se reposaient, quelque chose se passait. Le téléphone de Bella sonna. Elle sortit discrètement pour répondre. « Allô bébé ?»« Oui, moi aussi je suis nerveuse, » murmura-t-elle. « J'ai hâte de te revoir. Ne t'inquiète pas. Ce mariage, c'est juste pour l'argent. Une fois que je me serai installée avec lui, je reviendrai vers toi. C'est toi que j'aime vraiment. » Elle rit doucement et ajouta « Oui, je ne l'épouse que pour ce qu'il a. Après ça, on s'enfuira avec son argent. C'est toi mon vrai homme. » Mais Bella ne savait pas qu'une personne se tenait dans l'ombre. Un homme grand, vêtu d'un costume noir. C'était Toby. Il était venu la surprendre avec des fleurs. Mais à la place, il resta figé, le cœur brisé. Il venait d'entendre les mots les plus douloureux de sa vie. Les fleurs tombèrent de ses mains. Toby se retourna lentement et disparut dans l'obscurité. Toby sortit de l'hôtel, le cœur lourd. Il ne parla pas. Il ne pleura pas. Il marchait simplement comme un homme qui avait tout perdu. La nuit était froide, mais son cœur l'était encore plus. Il alla directement à sa voiture, s'assit sur le siège avant et posa sa tête sur le volant. Les larmes coulèrent silencieusement sur ses joues.
À ce moment-là, son meilleur ami et témoin, Kelvin, arriva. « Toby, je te cherchais partout. Où est-ce que tu… » Il s'arrêta en voyant le visage de Toby. « Toby, qu'est-ce qu'il y a ?» Toby leva lentement les yeux, rouges de larmes. « Kelvin, j'ai entendu Bella au téléphone. » Kelvin fronça les sourcils. « Qu'est-ce que tu veux dire ?» La voix de Toby se brisa. Elle a dit qu'elle ne m'aimait pas, qu'elle m'épousait pour mon argent. Elle a dit à quelqu'un qu'après le mariage, elle s'enfuirait pour retrouver l'homme qu'elle aime vraiment. Le visage de Kelvin changea, sa bouche s'ouvrit sous le choc. « Quoi » s'écria-t-il. « Quelle fille cruelle ! Après tout ce que tu as fait pour elle, tu la traites comme une reine, tu lui donnes de l'amour, du respect, tout. Et c'est ainsi qu'elle te remercie ?» Toby hocha la tête. « Elle l'a dit clairement, Kelvin, j'ai tout entendu. Elle a dit que je suis juste un ticket vers une vie de luxe, que je suis juste un imbécile. » Kelvin serra les poings de rage. Quelle sorcière! Tout ça c'est un jeu pour elle, le shopping, les vidéos, les rencontres familiales. Tout était faux. Toby tourna la tête vers son ami. « Qu'est-ce que j'ai fait de mal, Kelvin? Je lui ai donné mon cœur. Je l'ai aimée sincèrement. Je voulais fonder un foyer avec elle. Pourquoi m'a-t-elle trahi comme ça? Le jour de notre mariage ?» Kelvin s'assit à côté de lui et soupira. « Toby, tu n'as rien fait de mal. Tu as juste aimé la mauvaise personne, c'est tout. » Un silence suivit. Puis Kelvin prit la main de Toby et dit « Frère, écoute-moi bien. Je suis avec toi. Quelle que soit ta décision, je te soutiendrai. Si tu veux annuler le mariage, je serai à tes côtés. Si tu veux lui faire face, je te suivrai. Mais s'il te plaît, ne laisse pas cela te détruire. Tu vaux mieux que ça. Tu es un homme bien. Tu ne mérites pas cette douleur. » Toby ferma les yeux et prit une profonde inspiration. Il avait envie de crier, de pleurer, de disparaître. Mais à la place, il prit son téléphone et composa le numéro de sa mère. « Maman, dit-il doucement, j'ai besoin de te parler. S'il te plaît, ne dis rien à personne, surtout pas à Bella. » La voix de sa mère résonna, pleine d'inquiétude. « Mon fils, qu'est-ce qu'il se passe? » « Il est plus de minuit. »« Tu vas bien ?» Toby essuya ses larmes. « Non maman, je ne vais pas bien. » Pendant ce temps, à l'hôtel, Bella prenait des photos avec ses demoiselles d'honneur. Elle portait un peignoir de soie, exhibant ses ongles brillants et sa bague de fiançailles en diamant. « Demain, je serai officiellement Madame Milliardaire, dit-elle fièrement. Son amie Sandra rit. « Ah Bella, tu as décroché le jackpot. Tu vas vivre la belle vie. » Bella gloussa et murmura. « Elles ne savent pas que je ne resterai pas longtemps dans ce manoir. Je dois juste sécuriser mon nom sur son compte. Après ça, je dis pas. » Elles rirent toutes, mais elles ne savaient pas que la partie venait de changer, et que le marié ne souriait plus. Toby était assis silencieusement sur le canapé de la chambre d'hôtel. Ses mains tremblaient doucement alors qu'il tenait un verre d'eau qu'il ne touchait pas. Kelvin faisait les 100 pas dans la pièce, énervé, se mordant les lèvres. Quelle méchanceté humaine! Un coup à la porte retentit. Toc toc toc. Kelvin alla ouvrir. C'était la mère de Toby, habillée d'un magnifique pagne en dentelle avec un foulard vert sur la tête. Son maquillage était déjà fait, son visage rayonnait de joie. Mais son sourire disparut dès qu'elle vit les yeux de Toby. « Mon fils, que se passe-t-il » demanda-t-elle en se précipitant vers lui. « Kelvin m'a dit que c'était urgent, tu lui as même dit de ne pas prévenir Bella. »« S'il te plaît, parle-moi mon enfant. » Toby se leva lentement. Il regarda sa mère dans les yeux et lâcha la bombe. « Maman, il n'y aura plus de mariage. » Elle cligna des yeux. « Pas de mariage? Qu'est-ce que tu veux dire ?» La voix de Toby se brisa. « J'ai surpris Bella ce soir, dehors. Elle parlait au téléphone avec un autre homme. Elle lui a dit qu'elle ne m'épousait que pour mon argent. Que dès qu'elle serait installée chez moi, elle s'enfuirait pour le rejoindre. » Sa mère poussa un cri en portant une main à sa poitrine. « Seigneur Jésus-Christ !» Elle recula en titubant et s'assit sur le lit, les yeux écarquillés, incrédule. « Bella, cette fille si gentille, celle que nous avons accueillie dans notre famille, quelle sorte de méchanceté est cela ?» Kelvin ajouta rapidement. « C'est exactement ce que Toby m'a raconté, maman. Il l'a entendu de ses propres oreilles. Cette fille est une croqueuse de diamants. » La mère de Toby secoua lentement la tête. « Donc tous ces sourires étaient faux? Tout l'amour qu'elle te montrait, toutes ses danses, ses prières, c'était juste pour ton argent ?» Toby hocha la tête en silence. Elle se leva à nouveau, cette fois en faisant les 100 pas,
comme une lionne inquiète. Elle aurait pu simplement demander de l'argent. Si elle aime l'argent à ce point, pourquoi ne pas l'avoir dit? Toby lui aurait donné sans hésiter. Mon fils a aidé des inconnus avec des millions. Pourquoi trahir son amour comme ça? Kelvin parla d'un ton amer. Les femmes et l'argent, maman. Certaines ne se soucient pas des cœurs qu'elles brisent tant qu'elles vivent dans le luxe. Un silence pesant remplit la pièce. Puis la mère marcha vers son fils et lui prit la main. Mon fils, ne pleure pas. Ne laisse pas cela te détruire. Je sais que ton cœur saigne, mais s'il te plaît, essuie tes larmes. Si ce mariage avait eu lieu, tu aurais souffert. Dieu t'a sauvé. Il t'a montré la vérité avant qu'il ne soit trop tard. Toby hocha lentement la tête, mais les larmes coulaient à nouveau sur ses joues. Je ne comprends pas. Je l'aimais vraiment. Maman, j'étais prêt à lui offrir le monde. Je sais, mon fils, murmura-t-elle en le serrant contre elle. Tu as fait de ton mieux. Qu'elle porte maintenant sa honte. Tu trouveras une femme qui t'aimera pour toi, pas pour ton argent. Kelvin se racla la gorge. Alors, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Les invités sont déjà en ville. Certains ont même voyagé toute la nuit juste pour assister au mariage. Toby soupira. On annulera tout demain matin. Mais je ne veux pas faire de scène ce soir. Je veux rester calme. Sa mère acquiesça. C'est sage. Tu lui feras face demain. Mais cette fois, avec puissance. Pendant ce temps, dans la suite de Bella. Bella était allongée sur son lit, faisant défiler ses propres photos sur son téléphone. Elle sourit. Ce mariage doit faire le buzz demain, dit-elle. Son amie Sandra sortit sa trousse de maquillage. Demain, on va te maquiller comme une déesse. Ce gars Toby ne saura pas ce qui lui est tombé dessus. Bella gloussa. Lui et son petit cœur mou. Il est déjà à moi. Il ne peut plus échapper. Elle ne savait pas encore que Toby connaissait déjà la vérité et que demain serait son pire cauchemar. Le matin du mariage arriva enfin. Il faisait beau, tout était coloré. Le soleil brillait dans le ciel, les oiseaux chantaient et la ville était en effervescence. La suite d'hôtel de Bella ressemblait à une scène de film. Les maquilleurs tournaient avec leur poudre et leurs pinceaux, les demoiselles d'honneur dansaient sur de la musique forte, les appareils photo cliquetaient sans arrêt. Bella se tenait devant le miroir, vêtue d'une somptueuse robe de mariée blanche qui épousait parfaitement ses formes. Ses cheveux étaient bouclés à la perfection. Son collier brillait comme des étoiles et ses lèvres étaient rouges comme des roses fraîches. « Les filles, comment je suis ?» demanda-t-elle en tournant lentement sur elle-même. Sandra applaudit et cria. « Bella, tu ressembles à un ange. C'est le mariage de l'année. » Une autre amie ajouta. « Oublie, ce Toby est chanceux de t'avoir. Ce manoir est à toi maintenant, reine. » Bella sourit en se regardant dans le miroir. « Tous mes souffrances sont finies aujourd'hui. Après ce mariage, je prends le contrôle complet. » Elles prirent un bouquet de roses blanches, ajustèrent un long voile et dansèrent jusqu'à la voiture. Au même moment, dans la chambre d'hôtel de Toby. Toby se tenait immobile, vêtu d'un costume bleu marine, chemise blanche, cravate argentée. Il ressemblait à un prince. Mais derrière le parfum frais et le rasage soigné, son cœur était brisé. Kelvin, maintenant habillé d'un élégant costume gris, entra et ajusta le col de Toby. « Tu vas bien ?» Toby força un petit sourire. « Oui, allons-y. Tu es sûr du plan ?» demanda Kelvin à nouveau. Toby hocha la tête. « Oui, je veux que le monde entier sache la vérité. Fini de faire semblant. Si elle peut me mentir, alors moi je peux la surprendre. » Kelvin posa une main sur son épaule. « Alors je suis avec toi jusqu'au bout. » Le lieu de la cérémonie, c'était grandiose et magnifique. Des rubans blancs et or bordaient les chaises, des fleurs dans des vases, un tapis rouge déroulé au centre de la salle. Les invités venaient de tout le pays, politiciens, musiciens, hommes d'affaires, amis de la famille, tous murmuraient avec excitation. Le mariage de Toby a enfin lieu. Bella a trop de chance. Ils sont parfaits ensemble. Soudain, les portes s'ouvrirent. Toby et Kelvin entrèrent. Toby marchait lentement mais avec assurance, droit comme un roi. Les gens applaudissaient, les téléphones se levaient, la chorale chantait doucement. Il se posta devant le pasteur, calme et prêt. 10 minutes passèrent. Puis le moment tant attendu arriva. La mariée fit son entrée. Bella descendit d'une limousine blanche, tenant fermement son bouquet. Son voile couvrait une partie de son visage, mais sa joie était évidente. Les caméras crépitaient, les enfants agitaient la main,
Les gens se levaient pour l'apercevoir. Derrière elle, les demoiselles d'honneur, en robe bordeaux étincelante, souriaient en tenant leur bouquet. La musique changea. Voici la mariée, retentit des haut-parleurs. Bella avança lentement sur le tapis rouge, les talons claquant doucement au sol. Ses yeux fixaient Toby. Dans sa tête, elle comptait déjà l'argent sur ses comptes. Elle arriva finalement au bout de l'allée et se plaça aux côtés de Toby. Ils firent face au pasteur. « Bien-aimé, commença-t-il, nous sommes réunis ici aujourd'hui pour unir cet homme et cette femme par les liens sacrés du mariage. Si quelqu'un s'oppose à cette union, qu'il parle maintenant ou se taise à jamais. » Un silence de mort s'installa dans l'église. On aurait pu entendre une aiguille tomber. Personne ne bougeait, personne ne toussait. Puis Toby leva lentement la main. « Pasteur, s'il vous plaît, donnez-moi le micro. » La foule haleta. Bella se tourna vers lui, confuse. « Qu'est-ce qu'il se passe ?» chuchota-t-elle. Kelvin s'avança et sortit un mégaphone de sous un siège. Il le tendit à Toby. Toby regarda la mère de visage devant lui, puis Bella, puis le pasteur. Sa voix trembla légèrement, mais il resta ferme. « Mesdames et messieurs, s'il vous plaît. Avant que ce mariage ne continue, je dois dire quelque chose. » Un silence total. Tout le monde se penchait pour entendre. La main de Bella se crispa sur son bouquet. Toby tenait le mégaphone à deux mains. Son cœur battait fort, mais sa voix était claire. Il regarda autour de lui. Les gens avaient les yeux grands ouverts. Certains avaient déjà sorti leur téléphone pour filmer. Puis il se tourna vers Bella. « Mesdames et messieurs, merci à tous d'être venus. Je sais que beaucoup ont voyagé et dépensé de l'argent pour être ici. Je vous en suis reconnaissant. Mais avant que ce mariage ne continue, je dois dire la vérité. L'église était figée. Même les ventilateurs semblaient s'être arrêtés. Même Bella cessa de sourire. Ce n'est pas une erreur. J'aime cette femme qui se tient à mes côtés. Je lui ai tout donné. Mon temps, mon cœur, mon respect. Je l'ai présentée à ma famille. Je lui ai fait entièrement confiance. J'étais prêt à l'appeler ma femme aujourd'hui. » Bella sourit nerveusement et attrapa sa main pour faire bonne figure. Toby retira doucement sa main. Mais qu'ai-je eu en retour? Il éleva la voix. « La nuit dernière, je suis venu à l'hôtel pour la surprendre avec des fleurs. J'étais heureux, excité, mais arrivé à la porte, j'ai entendu sa voix. Elle parlait à un autre homme au téléphone. Des murmures commencèrent dans la foule. Les yeux de Bella s'écarquillèrent. Elle secoua rapidement la tête. « Toby, s'il te plaît. » Mais Toby continua. Elle lui a dit qu'elle ne m'aimait pas, qu'elle m'épousait juste pour mon argent. Qu'une fois mariée, elle prendrait ce qu'elle veut et retournerait vers lui. Elle m'a traité de pigeon. Des chuchotements remplissaient l'église. Une femme cria « Le sang de Jésus !» La mère de Bella se leva déconcertée. Toby continua. Elle a tout planifié. L'amour, les sourires, les câlins. Tout était faux. Elle ne voulait que mon nom, ma richesse, mon statut, pas mon cœur, pas mon âme. Des téléphones filmaient partout. Quelqu'un cria « C'est en direct sur Facebook !» Bella tremblait. Son bouquet tomba de ses mains. « Toby, laisse-moi expliquer. » Mais Toby leva une main. « Expliquer quoi? Tu l'as dit de ta propre bouche. Tu as dit que je suis ton billet pour sortir de la pauvreté et que ton vrai homme t'attend. » Il se retourna vers le pasteur. « Monsieur, avec tout le respect que je vous dois, je ne peux pas épouser une femme qui m'a utilisé. Ce mariage est annulé. » « Jésus !» hurla quelqu'un à l'arrière. Bella s'évanouit sur place, s'effondrant comme un sac de riz. Les demoiselles d'honneur accoururent pour la relever. Son maquillage était ruiné, sa perruque de travers. Quelqu'un courut chercher de l'eau, mais les caméras continuaient. Clic, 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 flash, flash. En 20 minutes, la nouvelle envahit les réseaux sociaux. Le marié annule le mariage à l'hôtel après avoir découvert la trahison de la mariée. Bella la croqueuse d'or devient virale. Mariage de la honte, Toby brisé, Gold Digger expose. Les blogs ne dormaient plus. Instagram, Facebook, TikTok, partout, le nom de Bella brûlait. Ses amies, qui riaient encore avec elle plus tôt, quittèrent les unes après les autres, la tête baissée. Sa mère tenta de supplier Toby. « Mon fils, pardonne-lui. » « C'est le diable. » Toby la regarda calmement. « Je ne suis pas en colère. Je suis libre. » Kelvin s'approcha. « Tu as bien fait, mon frère. » La chorale avait arrêté de chanter. Le pasteur était perdu. Les invités commençaient à partir. Mais Toby resta debout, fier. Il jeta un dernier regard à la femme qui aurait dû être sa femme, puis s'en alla.
Bella resta assise sur le sol de l'église, toujours vêtue de sa lourde robe blanche. Son visage était trempé, non seulement de larmes, mais aussi de l'eau qu'on lui avait versée après son malaise. Son maquillage avait coulé, ses faux cils étaient tombés, sa perruque de travers semblait vouloir fuir elle aussi. L'ancienne belle mariée était devenue la risée du pays entier. Les gens ne murmuraient plus dans son dos. Ils parlaient ouvertement. Elle ne voulait que son argent. Dieu l'a exposée aujourd'hui. Il n'y a pas de récompense pour l'amour faux. La mère de Bella s'agenouilla près d'elle, tremblante. « Bella, qu'as-tu fait? Qu'est-ce que tu t'es fait, ma fille ?» Son père restait à distance, trop honteux pour même la regarder. Les demoiselles d'honneur partirent en silence, une à une. Même Sandra, sa plus proche amie, éteignit son téléphone et sortit discrètement par la porte de derrière. À l'extérieur de l'église, la presse s'était rassemblée. Caméras géantes, longs micros, journalistes criant les uns sur les autres. C'est une nouvelle de dernière minute. Toby, le milliardaire, annule son mariage à l'hôtel. Bella accusée d'avoir voulu le piéger pour son argent. Au manoir de Toby rentra chez lui en silence. Il ne voulait pas de bruit, il ne voulait répondre à aucune question. Il voulait simplement du silence et du repos. Mais dès que le vigile ouvrit le portail, flash! Des journalistes se précipitèrent, les caméras crépitèrent de tous les côtés, des reporters hurlaient leurs questions. « Alors, c'est vrai que votre fiancé vous a trahi? Quel conseil donneriez-vous aux jeunes hommes sur l'amour? Allez-vous toujours vous marier cette année? » Kelvin descendit de la voiture et leva la main pour les arrêter. Pas de questions, pas d'interview. Mon ami a besoin de temps et de paix. Toby ne dit pas un mot. Il entra directement dans la maison. Sa mère l'attendait déjà. Elle ouvrit les bras et le serra très fort. « Mon fils, murmura-t-elle, tu as été courageux aujourd'hui. Je suis fière de toi. Tu as découvert la vérité avant qu'elle ne détruise ta vie. » Toby ne répondit pas. Il poussa simplement un long soupir et hocha lentement la tête. Il s'affala sur le canapé, défit sa cravate et fixa le mur, le regard vide. Son téléphone ne cessait de sonner. Instagram, Twitter, TikTok, plus de 4000 nouveaux messages. Des célébrités republiaient même la vidéo. Certains commentaient « Toby a échappé à un désastre. Voilà ce qui arrive quand on donne son cœur à la mauvaise personne. » Mais un post en particulier attira l'attention de tous. Il venait du supposé vrai petit ami de Bella, celui à qui elle parlait au téléphone la veille du mariage. Il écrivit « Je ne lui ai jamais demandé de le trahir. Je ne lui ai jamais dit de l'utiliser. Elle a agi de son propre chef. » Et pour empirer les choses, il ajouta des emojis rieurs. Quand Bella vit ce post plus tard dans la nuit, elle hurla et jeta son téléphone contre le mur de la chambre d'hôtel. Son monde s'effondrait. Son téléphone ne cessait de vibrer. Des membres de sa famille appelaient sans arrêt. « C'est vrai? Comment as-tu pu nous faire honte de la sorte? À quoi pensais-tu » Bella ne pouvait ni manger ni dormir. En ligne, elle voyait des mèmes d'elle circuler partout. L'un disait « Quand tu crois épouser un milliardaire, mais tu oublies que Dieu regarde toujours. » Un autre montrait sa photo évanouie avec cette légende. Croqueuse d'or prise en flagrant délit, performance primée. Elle éteignit son téléphone et hurla de toutes ses forces. « Pousse-toi, moi !» Mais c'était trop tard. Son visage était partout. Son nom était devenu une blague. Sa honte était devenue virale. Après toute cette honte, ce vacarme, ces rumeurs, Toby n'en pouvait plus. Partout où il allait, les gens chuchotaient. Les téléphones étaient braqués sur lui. Même dans son propre manoir, la paix avait disparu. Alors, un matin doux, il appela Kelvin. Ils s'assirent sur le balcon, sirotant un thé chaud. « Kelvin, dit Toby lentement, je dois partir. » Kelvin se tourna brusquement. « Partir? Où ça ?» Toby leva les yeux vers le ciel. « Quelque part, loin. N'importe où personne ne me connaît. J'ai besoin de respirer, de guérir. Si je reste ici, cette douleur va m'étouffer. » Le visage de Kelvin s'assombrit. « Et l'entreprise ?» Toby hocha doucement la tête. « C'est pour ça que je t'appelle. Tu es mon meilleur ami depuis des années. Occupe-toi de l'entreprise. Paye les employés. Fais tourner les choses. » Kelvin lui prit la main avec fermeté. « Tu as ma parole, frère. Je protégerai ton entreprise comme si c'était la mienne. » Toby alla aussi voir sa mère. Elle fut bouleversée d'apprendre la nouvelle, mais elle comprit. Il la serra fort dans ses bras et dit « Maman, ne t'inquiète pas. Je vais bien. J'ai juste besoin de temps. Peut-être un an. »
Il ne prit pas grand-chose. Pas de garde du corps, pas de convoi, aucun luxe. Il laissa ses voitures et partit dans un petit bus commercial. 2 jours plus tard, il arriva dans une petite ville paisible appelée Riverline Town. C'était calme. Pas de bruit, pas de caméra. Personne ne connaissait son nom. Il loua une petite chambre près des rives du fleuve. Chaque matin, il se promenait au bord de l'eau et observait les pêcheurs tirer leurs filets. Il aidait les enfants à porter du bois. Il saluait les anciens avec respect. Pour les habitants, il n'était qu'un jeune homme tranquille et simple. Personne ne savait qu'il possédait autrefois des immeubles en ville. Personne ne savait que c'était Toby, le milliardaire qui avait annulé un mariage à l'hôtel. 1 mois plus tard, un soir frais et doré, Toby était assis sur un banc de bois près du fleuve, observant les oiseaux voler dans le ciel. Il entendit soudain des sanglots doux. Il se retourna et vit une jeune femme assise sous un manguier, la tête baissée, pleurant en silence. Sa robe était simple, ses sandales poussiéreuses. Elle se serrait elle-même comme si elle grelottait, même si le temps était chaud. Toby se leva et s'approcha doucement. « Bonjour, excusez-moi, tout va bien ?» La jeune femme leva les yeux. Ses yeux étaient gonflés de larmes. Elle s'essuya rapidement le visage. « Je vais bien, » dit-elle d'une voix tremblante. « Je vais partir bientôt. » Toby la regarda attentivement. Elle n'avait pas de maquillage. Sa robe était simple, usée, et pourtant, malgré la tristesse, sa beauté rayonnait encore. « Je suis désolée de vous déranger, » dit Toby doucement. « Je vous ai juste vu pleurer et j'ai pensé que peut-être vous aviez besoin de parler à quelqu'un. » Elle le regarda encore, puis soupira profondément. « Je m'appelle Jessica. Je vis et je travaille dans l'orphelinat près du marché. » Toby hocha la tête. « Moi, c'est Toby. Je suis arrivée ici le mois dernier. » Jessica baissa les yeux, de nouvelles larmes coulant sur ses joues. « Aujourd'hui, cela fait exactement 15 ans que j'ai perdu mes parents dans un accident de voiture. J'étais une petite fille. Ils m'emmenaient à l'école, et ce fut la dernière fois que je les ai vus. » Le cœur de Toby se serra. Jessica continua. « Depuis ce jour, j'ai grandi à l'orphelinat. Maintenant, j'aide à m'occuper des enfants. Je les nourris, je les lave, je leur raconte des histoires. Mais chaque année, à cette même date, ajouta-t-elle, je viens ici pour pleurer. Je m'assois, je parle au vent. Ça me donne l'impression que mes parents peuvent encore m'entendre. » Sa voix se brisa. « Mais c'est difficile. Je souris devant les enfants, mais à l'intérieur, je suis encore brisée. » Toby s'assit doucement à côté d'elle. Il ne parla pas tout de suite. Puis, il murmura. « La douleur reconnaît la douleur. Et seuls ceux qui ont vraiment souffert comprennent le silence. » Jessica le regarda, surprise. Puis elle esquissa un petit sourire triste. « Tu parles comme quelqu'un qui a beaucoup traversé. » Toby détourna les yeux. « C'est le cas. » Ils restèrent silencieux au bord de l'eau, regardant la lune se lever. 2 inconnus, 2 cœurs brisés. Une soirée paisible. Le lendemain matin, Toby ne pouvait pas arrêter de penser à Jessica. Ses yeux tristes, sa voix douce, sa force intérieure tranquille, tout restait gravé en lui. Il retourna au bord du fleuve, espérant la revoir, mais elle n'y était pas. Puis il se souvint, elle lui avait dit qu'elle vivait dans un orphelinat près du marché. Alors, il suivit le chemin. Et là, elle était, en train de balayer la petite cour d'un bâtiment délavé avec une pancarte usée. Sunlight Orphanage Home. Toby s'arrêta au portail, l'observant de loin. Elle portait un grand t-shirt et un vieux pagne noué à la taille. Mais la façon dont elle riait avec les enfants qui couraient autour d'elle réchauffait son cœur. Un petit garçon courut vers elle et s'accrocha à sa taille. « Tati Jess! Tati Jess! » « J'ai fini mon émission du matin. » Elle se pencha et l'embrassa sur le front. « Bravo Kenny. Va aider Blessing maintenant, d'accord ?» Toby entra lentement. Jessica se retourna et sourit. « Et Toby, tu as trouvé l'orphelinat. »« J'ai suivi à travers le marché, » répondit Toby en souriant. « Je voulais voir comment tu fais tout ça. Ta façon de t'occuper d'eux, c'est spécial. » Jessica posa son balai. « Viens, je vais te faire visiter. » Elle le fit passer de pièce en pièce. De petits lits superposés serrés, des armoires cassées, de vieux seaux en plastique. Pourtant, tout l'endroit débordait de joie. Les enfants souriaient à pleines dents, couraient pieds nus, mais semblaient heureux. Dans la cour arrière, une jeune fille lavait des vêtements dans une grande bassine. Un autre garçon chantait en étendant des chemises mouillées sur une corde. Toby était stupéfait. « Ces enfants sont toujours aussi joyeux ?» Jessica sourit. « Nous n'avons rien,
Mais nous avons les uns les autres. Ils sont ma famille. » Puis elle se tourna vers lui. « Toby, tu veux m'aider à servir le déjeuner ?» Il rit. « Je n'ai jamais fait ça. »« Mais montre-moi. » Bientôt, il portait un vieux tablier, tenait une grande louche et l'aidait dans la petite cuisine. Il servait des assiettes de riz et haricots avec de petits morceaux de poisson. À chaque enfant qui passait avec son assiette, on entendait « Merci tonton, merci tata Jess ». Toby s'agenouilla et caressa la tête des enfants. Il souriait du fond du cœur. Un vrai sourire qu'il n'avait plus ressenti depuis des mois. Une petite fille murmura à Jessica « Tati, c'est ton mari ?» Jessica rougit. « Non, Blessing, c'est juste un ami. » Mais lorsqu'elle se tourna vers Toby, leurs regards se croisèrent, et à cet instant, quelque chose passa entre eux. Pas des mots, pas des promesses, juste quelque chose de vrai. Les semaines passèrent. Toby revenait chaque jour. Il aida à repeindre les chaises cassées, répara le robinet qui fuyait dans la salle de bain, planta des petites fleurs à l'entrée. Jessica riait plus. Les enfants, désormais, attendaient chaque soir à la porte. « Tonton Toby arrive !» criait-il dès qu'il l'apercevait. Un soir, alors que le soleil commençait à se coucher, Toby et Jessica étaient assis sur un vieux banc à l'extérieur. Jessica le regarda. « Tu as changé, Toby. Quand je t'ai rencontré, tu avais l'air d'un homme qui fuyait la douleur. Maintenant, tu souris plus, tu ris, tu es plus léger. » Toby la regarda doucement. « C'est parce que j'ai trouvé la paix ici. Et c'est toi qui m'y as aidé. » Jessica détourna le visage timidement. Toby lui prit doucement la main. « Tu n'as pas besoin de dire quoi que ce soit. Profitons juste de cet instant. » Elle ne retira pas sa main. Elle sourit et posa sa tête sur son épaule. Pour la première fois depuis longtemps, le cœur de Toby était à nouveau chez lui. Exactement 1 an s'était écoulé depuis que Toby avait quitté la ville. Pendant ce temps, il avait guéri, il avait ri à nouveau, et il avait aimé à nouveau. Mais désormais, il était temps de retourner. Temps de reprendre la vie qu'il avait laissée derrière. Temps de faire le dernier pas. Ce soir-là, Toby s'assit avec Jessica sous le manguier près de la rivière, là où ils avaient eu leur première vraie conversation. Le ciel était orange, la brise douce. Toby lui prit doucement la main. « Jess, il faut que je dise quelque chose. » Jessica se retourna rapidement. « Qu'est-ce qu'il y a, Toby ?»« Je retourne en ville demain. » Le sourire de Jessica s'effaça. Ses doigts glissèrent de sa main. « Tu pars ?» murmura-t-elle, la voix basse et tremblante. Toby la regarda, cachant un sourire. « Oui, pour continuer ce que j'ai laissé. Mais j'aimerais que tu fasses quelque chose pour moi. » Jessica baissa les yeux, retenant ses larmes. « Tout ce que tu veux, dis-moi. Préviens le personnel de l'orphelinat. Je veux voir tout le monde demain. Les enfants aussi. J'ai quelque chose à dire. » Jessica s'essuya rapidement les yeux et hocha la tête. « D'accord, je vais leur dire. » Le lendemain, tout le monde attendait. Les enfants étaient assis sur de petits bancs sous l'arbre. Le personnel se tenait derrière eux, murmurant, se demandant pourquoi Toby avait demandé cette réunion. Puis Toby entra. Mais cette fois, il avait l'air différent. Rasé de près, une chemise bien repassée, un sourire chaleureux, et dans la main, une petite boîte noire. Jessica était debout devant lui, incertaine de pourquoi son cœur battait si vite. Toby sourit à l'assemblée. « Merci à vous tous de m'avoir fait sentir comme en famille. Vous m'avez offert la paix, alors que je n'en avais plus. Vous m'avez rendu la joie, quand je n'avais plus de raison de sourire. » Et par-dessus tout, il marqua une pause avant d'ajouter « Je vous promets de vous soutenir pour la nourriture, l'éducation et votre avenir. » Les enfants sourirent. Certains membres du personnel se couvrirent la bouche, d'autres rirent doucement. Puis Toby se tourna vers Jessica. « Tu m'as donné l'amour alors que je croyais que l'amour était mort. » Toby mit un genou à terre. Jessica poussa un petit cri de surprise. Il ouvrit la boîte, une bague en argent brillait à l'intérieur. « Jessica, dit-il lentement, tu m'as appris que l'amour n'a pas besoin de richesse ou de gloire. Il a juste besoin de vérité. Et toi, tu es ma vérité. Veux-tu m'épouser ?» Jessica resta figée. Sa bouche s'ouvrit de surprise. Des larmes coulaient comme la pluie. « Oui » murmura-t-elle, puis plus fort. « Oui, oui, oui !» Les enfants sautèrent de joie en criant. Tati Jess a dit oui. Ils applaudirent. Ils dansèrent autour d'eux. Toby se leva et glissa la bague à son doigt. Il lui murmura « Tu ne restes pas ici, mon amour. Tu viens avec moi là où est ma vraie maison. Ta nouvelle maison. » Jessica sourit.
Les enfants les prirent dans leurs bras tous les deux. Plus tard ce soir-là, Toby et Jessica montèrent dans une voiture privée. Ils roulèrent pendant des heures. Ils arrivèrent à la ville juste après le coucher du soleil. Quand le chauffeur ouvrit les grilles du manoir, les yeux de Jessica s'écarquillèrent. La maison était immense. Des murs blancs, de grands palmiers, des portes dorées. Elle se tourna lentement vers Toby. « C'est ici que tu vis ?» Toby sourit. « Oui. »« Bienvenue chez toi. » Jessica posa sa main sur sa poitrine. « Cette maison est magnifique. Mais pourquoi tu ne m'en as jamais parlé ?» Toby la regarda. « Parce que je ne voulais pas t'impressionner avec des choses. Je voulais conquérir ton cœur avec la vérité. » Le lendemain matin, Toby appela Kelvin. Dès que Kelvin entra dans la maison et aperçut Jessica, il sourit largement. « C'est donc elle, la femme qui a donné une seconde vie à notre patron. » Toby éclata de rire et serra Kelvin dans ses bras. « Merci d'avoir tout géré. » Kelvin hocha la tête. « L'entreprise va très bien. Mais franchement, tout le monde t'a manqué, surtout maman. » À ce moment-là, la mère de Toby entra doucement, les yeux remplis d'émotion. Elle aperçut Jessica et son visage s'adoucit. « C'est toi, alors, celle dont mon fils n'a pas arrêté de parler ?» Jessica baissa la tête. « Oui, maman. » La mère de Toby s'avança et lui prit la main. « Ma fille, tu es belle à l'intérieur comme à l'extérieur. Merci d'avoir ramené mon fils à la vie. » Elles s'enlacèrent. 2 semaines plus tard, le manoir était décoré à nouveau. Mais cette fois, pas de journalistes, pas d'étrangers, pas de scandale. Juste des amis proches, la famille, et un petit bus transportant les enfants et le personnel de l'orphelinat. Jessica descendit l'allée dans une robe blanche simple, ses yeux fixés sur Toby. Il l'attendait dans un costume bleu foncé, souriant avec fierté. Cette fois, quand le pasteur demanda « Si quelqu'un a une raison pour laquelle ces 2 personnes ne devraient pas être unies », la salle entière resta silencieuse. Mais les enfants chuchotèrent entre eux. « Si quelqu'un parle, on le frappe. » Des rires remplirent l'église. Et cette fois, Toby dit « Je le veux ». Jessica dit « Je le veux ». Et l'histoire ne faisait que commencer. C'était un après-midi calme. Les rues étaient presque vides. Le soleil était haut, mais le vent portait une étrange tristesse. Bella était assise seule devant son ancien appartement. Son visage était pâle, ses yeux gonflés de larmes, ses cheveux en désordre, un t-shirt délavé et trop grand, pas de maquillage, pas de bijoux, pas de sourire. Elle tenait un vieux cadre photo dans ses mains, leur photo de fiançailles, elle et Toby. Ils avaient l'air parfaits sur la photo. Mais maintenant, cela ne lui apportait que des larmes. « J'ai tout gâché. J'ai tout gâché », murmura-t-elle. Elle ne remarqua même pas quand son amie Sandra arriva. Sandra s'arrêta et la regarda tristement. « Bella », dit-elle doucement, « tu y penses encore ?» Bella essuya rapidement son visage. « Rien », murmura-t-elle. Sandra s'assit à côté d'elle. « Tu as entendu ?» dit-elle lentement. « Toby s'est marié. » Bella se figea. Ses mains tremblèrent. « Je l'ai su », murmura-t-elle. « Une amie m'a envoyé les photos. » Sandra soupira. « Et ce type, Philippe ? Celui pour qui tu as quitté Toby ?» Rien qu'à son nom, Bella éclata en sanglots. « Tu ne vas pas le croire, » sanglota-t-elle. Philippe me trompait déjà bien avant que le mariage ne s'effondre. Les yeux de Sandra s'écarquillèrent. « Quoi ?» Bella hocha lentement la tête. « Je lui ai tout donné. Mon cœur, mon corps, ma confiance. Je lui avais promis de quitter Toby, de l'épouser et de voler dans les biens de Toby pour financer ses rêves bidons. » Sandra secoua la tête. « Je l'ai su dès le jour où il a posté ce message ignoble sur les réseaux. Je savais qu'il ne t'aimait pas. » Bella la regarda avec des yeux rouges. « Il m'a dit que comme je n'avais pas tenu ma promesse, il n'avait plus de raison de rester. » Sandra souffla de colère. « Donc parce que le plan a échoué, il t'a laissé tomber ?» Bella pleura encore plus fort. « Oui, juste comme ça. Et maintenant ça fait 1 an. Ma mère ne m'a toujours pas pardonné. Elle dit que j'ai rejeté un homme bien. Toby avait tout. Beauté, argent, respect, mais j'ai choisi un amour faux et j'ai détruit ma vie. » Sandra posa une main sur son épaule. « Bella, je ne vais pas te mentir. Tu as fait une énorme erreur. Mais tu ne peux pas mourir comme ça. Regarde-toi, tu étais la belle fille de la ville. Regarde-toi maintenant. » Bella renifla. « Je n'arrive pas à croire qu'il m'a laissée. Je n'arrive pas à croire que j'ai tout abandonné pour un homme qui ne m'a jamais aimée. » Sandra se leva. « Ma chère, écoute-moi. Tu dois te relever. Lave-toi le visage, redeviens belle. Peut-être que Dieu t'enverra un autre homme. Mais ne reste pas là à mourir de regret. »
La vie n'est pas finie. Bella regarda son reflet dans la vitre. Sa peau autrefois éclatante était maintenant sèche. Sa voix était tremblante. Mais au fond d'elle, elle savait que Sandra avait raison. Elle murmura pour elle-même. « J'ai rejeté le seul homme qui m'aimait vraiment. J'ai échangé de l'or contre de la poussière. » 2 mois plus tard, de retour en ville, Toby et Jessica brillaient. Leur maison était pleine d'amour et de paix. Jessica était enceinte et sa beauté rayonnait encore plus. Elle marchait doucement, une main sur son ventre arrondi, souriante à chaque instant. Toby la traitait comme une reine. Il cuisinait le petit déjeuner avec elle, lui massait les pieds le soir et lisait des histoires à son ventre. Un matin, Jessica le regarda dans les yeux et murmura « Je n'aurais jamais cru pouvoir être aussi heureuse. » Toby l'embrassa sur le front et répondit « J'ai prié pour avoir la paix, et je l'ai trouvée en toi. » Leur maison était chaleureuse, leur cœur était comblé. L'amour les avait trouvés. Un amour réel, calme et patient. Quant à Bella, elle marchait toujours lentement. Sa vie était devenue une leçon qu'elle n'oublierait jamais. Car au final, elle avait trahi l'amour véritable et l'avait vu devenir pour toujours l'amour de quelqu'un d'autre. Merci d'avoir regardé cette histoire jusqu'au bout. Si vous avez été touché, choqué ou inspiré par ce récit, dites-le nous en commentaire. Vos avis comptent énormément. Abonnez-vous pour ne rien manquer des prochaines histoires aussi intenses et riches en émotions. Likez, partagez et activez la cloche pour être averti dès qu'un nouvel épisode arrive. À très bientôt et souvenez-vous, l'amour vrai ne se cache pas, il se révèle.